Patrick Obayagbon, with the current situation of Nigeria, which sickness do you think Nigeria is suffering from? Nigeria suffers from a state of economic radiculopathy, social sciatica, and political dystopia, in toxic animadversion. Oga Patrick, I take God beg you, no use English disgrace me before my viewers, abeg. Help me break down the English to my level, abeg. The political crinkum crankum. Okay. Of an odoriferous saga. I no dey hear you. Wait, make I clean my ear first. Na your mumu na too much. You be mumu. You think say you dey wise? Chai! The political higgy haga. Oga Patrick, this your English strong o. Abeg wait, make I call my oga wey sabi English well well. Oga Dino, problem dey o. Eh, for where? For here now, na Patrick dey use English dey confuse me since. Na why I say make I call you, make you help me interpret to my viewers because you know say you sabi English well well. Yeah. Oga Patrick, you say Nigeria dey suffer from wetin? Nigeria suffers from a state of economic radiculopathy, social sciatica, and political dystopia, in toxic animadversion. Kum gaga twan gaga. Everything don scatter. Atawa.